Togosika bosio omwancho omorigereria rituko erimo rioka magega y'omorero gotuboka ase esukuru y'esekondari y'abamura ya Sameta. Nigo omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Bomachoge Borabu Mweshimiwa Obadia Barongo atwarire egeikaro n'abarimu abanene be chisukuru goetania 34 echio chire ase ebunge eyio ya Bomachoge Borabu erio korotota amagenderero ase esecta y'chisemi Nabo gokwanera emeroberio eyio babekire erio koenekia amagima y'aborokigwa ekero bare ase chisukuru narari aya aikeranigwe. Gokwana ase esukuru ya sekondari ya Mokubo nigo boigo omobisa bwe chisemi korwa ase sub-county ya Bomachoge anyare koba gakobaboria aborokia gokora ebikaro naborokigwa erio komanya emechando bagoetera na buna enchera eyemo yogosira na gotanga ebikore ebiang'ere bikoenekigwa biogosambwa gwe chisukuru. Morikito Caroline Maosa agotomanyia ase enchera yoboikeranu. Rituko ria rero nigo omojumbe bw'ebunge y'abamachoge barabwo Obadia Barongo abagagotwara egeikaro kia bene negati y'abalimu abanene be chisukuru ime y'ebunge eyio, abwo ase baba bakoeresana naboigo gotwara chinkwana chia bene kobwatekana noborendi botakeire koba bokobekwa erio gokeeyia amang'ana buna emerero ye chisukuru anene mono oyio obete gokoenekigwa abwo rituko ria igoro ase esukuru ya Sameta. Tumekutana hapa kama jumuiya ya walimu walimu wote wa constituency yetu ya Bomachoge Borabu wa shule ya upili. Huwa tuko na vikao vya namna hii ili kuzungumzia swala zima la sekta ya elimu katika constituency yetu. Tunazungumzia mambo mengi kuhusu infrastructure ya shule zetu, kuhusu performances za shule zetu, kuhusu the way forward, mambo ya safety. Tumeona kumekuwa na mkasa wa moto katika shule ya utumishi hapa. Pia tumelizungumzia swala hilo zima la security, ni nini na nini tunafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba mambo kama yale yaepukike na tusikuwe na hasara ya maisha ya wanafunzi. Koreng'ana nomobisa omonene bwe chisemi korwa ase esub-county ya Bomachoge Gladys Lepchoi nigo atebire banyare koba bakobeka emeroberio ya bene erio kwenekia abana nkoba bare bakorendwa buya ekero bare chisukuru naboigo kwenekia buna nkonyora bare chisemi chisaine. Tumezungumza kwa upana na walimu wetu mikakati ambayo wanafaa kuiweka ili tuhakikishie usalama wa wanafunzi wetu, walimu wetu na wafanyikazi wote kwa ujumla. Mbali na usalama, pia mbunge wetu wa maeneo hili ameyafuatilia maendeleo miradi ya shule ikiwemo madarasa kwa ujumla miungo msingi ya mashule yetu. Basi tumekuwa na mazungumzo na tumeelewana ya kwamba ama tumeafikiana ya kwamba bodi zetu za mashule zihakikishe ya kwamba kuna mikutano yanafanywa ili tuweze kuhakikisha ya kwamba mashule yetu yanazingatia ile usalama ambao unahitajika. Kwa mfano madirisha, milango na hata kwa ujumla tuwe na intelligence ya hali ya juu hivi kwamba kama kuna jambo lolote ambayo linatuhitaji sisi kwa pamoja tunafika hapo na kuitatua. Nashuhudia moto kwa shule zetu mbili za msingi junior primary, junior school na kwa haraka tumeweza kufika huko. Bado uchunguzi unaendelea. Hatukupata wanafunzi ambao waliumia wakati mioto hii ilitokea. Wanafunzi wetu hawakukuwa katika maeneo haya, kwa hivyo tume beef up the security, tumeongeza usalama pale, na uchunguzi unapoendelea tutaweza kujua yale yaliyosababisha moto. Igo nigo omwalimu omonene bw'esukuru ya Mokubo Secondary Edwin Nyabuga akire mbuya mono gochia ase omojumbe oyio ase okobamenta esukuru eyio oboremo erio babe bakoagachera chinyomba chi'oboraro chi'abana abanyaroka. Alipofanya kikao nasi kama principals wa hii constituency yake ili kufanya ushauri kwa vile tunaendelea kuongoza mashule. ambayo yako katika eneo bunge lake, na pia kuendelea kutupatia mwelekeo kwa mambo ambayo amepanga mengi kwa kuinua miundo msingi katika shule zetu. Kwetu hapa Mkubo, hii ni shule ambayo iko na watoto 1004 lakini shamba yake ni 0.85 hectares. Leo hii mheshimiwa ametuahidi kwamba anatupatia 2.6 million ambayo tutasaidia tuweze kununua shamba kwa majirani ambao wako tayari kutupa shamba ili tuweze kuendelea kupanua shule na kujenga especially the girls dormitories. Korwa ase esukuru ya Mukubo Secondary egotoka ime ya Kenyenya ebunge ya Bomachoge Borabu ekaunti ya Kisii, rieta riane Mausa Caroline. Mimono Murikito Caroline Mausa noroboti.